Hichun ken jong, ale bai, namit ga sing in lang, hahpai in katin ahile, aman jong abol tan ahile, janpah kakoma tou chu ahin mu tai. Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin amasa a Kalungset Janpah bung 3 banjom, achaina pen bung 4na chu ihin ngai diu ahijeh in, abul a pat achaina chan hin ngailha din temna kahin nei e. Ahile phat ngah sot louvin ana pan pai jeng ute. Kaloipan Janpah ahin mu chun akingjap jengin, amai chu lungdon mel apuleu jengin ahi. Hichun ken jong, bai, iti nahi ham katin ahile, ama jong athip chen in, Janpah in jong, naloipa manga kana kilah a, gamlenga ahung talou dinga kana kham tan ahi, ahin tin. Hichun ken jong, ipi dinga hitia chu nabol ham tin kadong pai jengin ahile, Janpah in jong kiphalam tah in, e o, nalunghang ham atin, tol aven tahdoh ngam louvin aum tan ahi. Hichun Janpah chu kaven ahile, kalung ase behseh in, neo, ipi tia kalunghang ding ham? Hitia ana bol lou hile chun, tuni nang kachan lou maithei ahi kati, kadai tan ahi. Hipet tah ma chun kaloipan jong, min nang toh kimutona ding ahi phot le tia abol ahi tin, keiho jong kanui un ahi. Chomkhat jouvin Janpah in jong, e o, khomol langa iche lou ule, kei hi kaum sot thei lou ding ahi ahin tin. Kei jong ama koma kaum teng, kanop le kaman thei a, kalen thei ji jeh chun, kaloipa chu katuh in, kamanpin ahile, khomol in kana um tauvin ahi. Hichun keiho jong, jan ahi ding phat in, keini jong in lang ding chun kache lhon in, Janpah jong pengpalep akisuh in alengmang tan ahi. Hijou chun ken jong, bai, thil khat kasei ding katin ahile, aman jong, henge bai, ipi ham, seiyin atin. Hichun ken jong, bai, jing nilhah le kei hi Janpah te gam a galsat dia che ding kahin, kahung um sot ding ahi, katin ahile, kaloipan jong, bai, ken jong nang nung hin jui inge, ken jong Janpah te chu kajo khamkham a kasatpi ding ahi atin, ken jong, ale bai, jing nilhah le khomol a hin kimuto hite katin, hiti chun keini jong ka inkote kom chun, kholjin ding kahi lhon e, kahung vah lhon lou ding ahi kati lhon in, kalep lhon tan ahi. Ajing nilhah in kei jong khomol in katouvin ahile, kaloipa jong ahung lhung in, keini jong chomkhat kaga tou lhon le, van langa kon in sumkon ahung ging in, sakol lhanei kin jong kaja lhon in, keinin jong lungdong tah in kave lhon in ahile, Janpah le asepai ho chun keiho po dingin ahung un, sakol kangtalai in eihung la tauvin ahi. Keiho jong hiti chun thupi tah in thilhate lenggam chu kaga lhung un ahile, khong le dah achom un, mi asang aja in eina lamto un, keiho jong kaling in eihin kailut un, kihouna kanei tauvin ahi. Hiti chun ajinga che ding kahi lhon jeh chun, nom in eikicholsah un, kei jong Janpah toh kakimuto lhon in, nomtah in kakihoulim lhon in, Janpah in jong hitin asei tai. E o, jing le kanam mipite le kasepai ho ngailutna jal a galsatna che ding nahitan, hung vangphan lang galjona pum in in hung kile in, nahung kile teng le ikichen lhon ding ahitai tin. Ken jong, henge neo, dama kahung kile kit ding ahi katin, hiti chun kakivailhah lhon tan ahi. Keini jong jingkah khovah in kaga kithodoh lhon le, leng in mai chun sepai jilamkai ho chun galmun a dingin eina ngah tauvin, keini jong kakigong chai lhon in, Janpah chu abeng kachom in, galjo tokah a kahung um ding ahin, galvang kahin jo ding ahi katin, sakol kang khat eipeh uva chun katoudoh in, keiho jong kache tauvin ahi. Phat phabep kache jou nung un, jan khangkim tah in galmun chu kaga lhung tauvin ahile, melmate chu muphah lou gei in akigol un, amul jeng un, alangkhat a keiho lang miho chu kaven ahile, kalhom lheh jeng un, Sonlal chu kaum mama jeng un ahi. Ahin, jinga lhom le tam thu umlouva galsat ding kahi jeh u chun kakichol tauvin ahile, jingkho hung vah ding kon tah in kamelmateuvin eihung bulu un, kaloi ho chu ahung peng jah un, galmi ten eihung bulu uve, kithouvun, namanchah u kisuhtup untin, o thong jejun ahung kisam in, hichun kaloipa toh kin jong kameithal chu kakimat lhon in, achang kakithon lhon in, kaga potdoh lhon le gukang mi thum in eihin dal u chu kamun, kin jong kameithal a chun kakap le athum un ajaldoh un, vutvai kisuh un, huila in alengmang jeng tauvin ahi. Hichun thophal lang chu kalhai phei un ahile, gukang asim a sim joulou tamtah chun thophal a chun ahung kaldoh gouvin, keinin jong thal a chun kaban kap lhah lhon in ahile, thal gin ajah u chun anung chon hup hup jeng un ahi. Hitichun phat sotpi kakisan un, kei le kaloipa chu mihem kahi lhon jeh le meithal choi kahi jeh lhon chun, hiche galmi gukang ho chun alona jeh ahepouvin ahi. Alangkhat a keini gel a chu thilhate chu keini sanga ajat ajat a hat jo dinga kagel lhon ahin, ahile keini joh chu kana hat lhon mama in, keini hatna jal jeh jong chun galmi gukangte mi asang 100 lang kathat un ahile, amaho jong akichauvin anung jam tauvin ahi. Hichun keihon jong galjona kanei jeh un, kakipah lheh un, ka ao lah lah jeng un, ahin gukang galmi toh kikisat ahi vang chun kalal lheh jengin, keiho jong kakichol tauvin ahi. Ahin ajing nikho in kamelmateu chu amasa sanga jat khat a tamjo in ahung thah kolna ban un, mihem tobang milen tah khat jong ahin kipui un. Hiche milenpa chun keiho miho tampi eithat un, keiho jong kapang jou tapouvin. Hichun kalah uva mi khat koma chun, nang che loi in lang, panpina leng inpi langin kathum loi in, akhuti loule igam u ichan diu ahitai katin, mi khat chu kasol tan ahi. Hichun keihon jong kajo khamkham un kapang tauvin ahile, kalal cheh cheh jeng un, alangkhat a galmiten jong kulpi chu ahin tum keh din aum tan, apan dan ahahsa lheh jeng tan ahi. Alangkhat a leng inpi a konin jong eipanpi diuvin ahung tauvin, ahin ijat ahung be vang un kajo chom lou diuvin ahung um tan ahi. Ahile hitia aum phat chun, ken jong kaloipa koma chun, Bhai, nang ana che masa tan, akhuti loule ithi hun pai ding hitai. Nang leng inpi a meithal meilou suhdan le sepdan ana hil in lang, pumpi le apohkeh thei bom ho hin sem un lang, hung thah kon un, akhuti loule ijo lou hel diu ahi kati tan ahile, kaloipan jong, ken nang kadalhah a, nachanga iti nahung pan jou ding hinam a, ithi le hilai a hi ini a ithi khom ding ahi ahin ti. Hichun ken jong, tua hi ithi hun le lenggam jong ichan diu, janpah jong kachan ding ahi. Ajeh chu tua hi ithi le kum 100 jou le bou janpah ho bangbang a hi ihin thei ding ahi. Janpah in amatah a itha hun le bou tu petna hi amaho tobang a ihin thei hun ding ahi. Hijeh chun bhai, chen lang kanao janpah koma chun, nakoma kahung kahsen, eina ngah jingin eina tipeh tan katin, kaloipa jong adasasan kasolin, ama jong ache tan ahi. Ahile kaloipa kasoldoh jouvin, keihon jong kajo chan un kapang jing uvin ahile, milenpa chun kei lang chu eihin naiyin, akhut in eihin man gon, amit in eihin ven, ken jong hipet tah chun amit chang tah chu kameithal a chun kakap peh jeng le, apeng jah in akinung chon in amit akisip in ahung lhu jengin ahile, galmi tampi chu adel lih jengin ahi. Hichun galmi ten jong eibulu u chu ahung thip lah un akinungle gam tauvin ahi. Hitichun nini tobang chu galmi ho athip chet un, keiho jong kulpi a chun dettah in kapang jing un ahile, ani thum ni in phulou helouvin galmite jong masanga sangin jat ni a tamjo in ahung kon kit un. Chule hiche pena vang hin mihem tobang thilha len ho jong thum jen ahin kipui uvin, chukit le gam thilha sai gimnei le lentah khat jong ahin kipui un. Chule mihem tobang khangnei hile kilom thim jong tampi ahin kipui un, eihung bulu kit un, kulpi jong ahin suse un, kating jou tapouvin ahi. Hichun keiho jong ajam loi toh, athi amanga peng kap toh, galmun chu ahol lha jengin, kei jong upai himhim kanei tapon, athi ding chun kakipedoh in, van lang chu kasang tan ahile, hipet tah chun ui hat tah in ahung nungin, van ahung gingin, achoh thethu jengin, lungdong tah in kaven ahile, vana konin meikong lumpi neocha cha ahung lensuh chu kamun, kaveven ahile, kamasanga galmi ho lah a ahung chuh a, apohkeh chu achoh lah jengun, galmite chu ajal dah jengun ahi. Hichun, ken jong lungdong tah in kaven ahile, solama kona kaloipa changa sakol chunga ahung touva, eihin kou chu kamun. Hichun ken jong, golpa, ipi dia nahung kile ham katin ahile, aman jong, golpa, solam gama kon leng thupi pen lah, ani channa pa koma panpina kahin thum a, ama sepai ho toh nang panpi dinga kahung kile ahitai. Chule pumpi le meilou bomb jong kahin semin, tampi kahin poi. Olmo hih in, tuni hi gal ijo dingu ahi, ahin tin ahi. Hichun ken jong sepai ahingdoh chengse toh ahung vaikon ho se chu kaloipa toh kahin lamkai lhonin, pumpi le thihnang ho le meilou bomb ho chu mangchan, galmi ho chu kakap tauvin ahile, amaho jong apang jou tapouvin, akisel gam tauvin ahi. Hichun keihon jong gophel songse ho le pumpi ho mangcha chun akap toh ase toh kakop tauvin ahile, anana in hiche saipi chu kahin kaplih doh un. Alangkhat a milen thum hong chu pumpi ho chun kakap kit un ahile, ni chu anana in kahin kaplih kit un ahile, hichun galmi ho jong apang jou talouvin, agamla uva ajam tauvin ahi. Hichun keihon jong anung katalpeh un, agam u jong kahin lo un, hitichun galjona chu kahin nei un, keiho jong loupi tah le kipah tah in kahung kile un. Chuban jomin gam kalah nau mun chu solam sanga lengpa toh chun akehkeh in kakihom un. Alangkhat a keini jal a gam jong akikehlet be jeh chun, janpah jong akipah lhehna banin lengpan jong, chapa, tuni a pat a hi nangin hiche lenggam hi napoh pat ding, chule lenga napan ding ahitai, atin, lenglukhuh chu aladoh in eikhuhpeh tan ahi. Kei jong lenglukhuh kakhuh phat in, mi jouse akon un, lengpa damsot in, namin kithang jing hen tin, mipi jouse kipah tah in asam tauvin ahi. Hijou chun kaloipa jong in langa dingin akile tan ahile, thilha gam a hapta khat ho ahivangin mihemte a dinga chun lha thum ana hitan. Kaloipa jong in agalhung tan ahile, ka inkoten eina hol un, ana lungdong lheh jeng un. Hichun kaloipan jong thil umdan jouse chu ana seitan ahile, kanu le kapan jong thempu khat gakouvin, kalhagao le katahsa chu einung kouvin ahile, kei chu thilhate tobanga hing kahitah jeh chun eikoudoh jou tapouvin ahi. Hichun janpah le kei jong kakicheng lhonin, hitichun lengvai kapokhom lhon tan ahi. Alangkhat a ka inkoten jong thempu ho toh kithoa eikou jing phat a chun, janpah le apa toh kei chu lhagaovin kakilouvin, kanu le kapa kakimupiuvin ahi. Hichun ken jong janpah toh kakichen lhon a, ama tobanga kakiso chu kaseijin. Chule janpah pan jong kapa chu akouvin, Jol, khatvei komkom le kahung vil ji diu nahi, hinla tuni banga hi kahung vil thei talou diu ahi. Kahung tengleu, hui le ko a kahung ji diu ahin, tona neina na ot ji diuvin kahung tauve, tin keiho jong kamangpai un, thilha gam langa chun kakile tauvin ahi. Hitichun kei le janpah jong hinkho nomtah in lenggam kapoh lhonin, kei leng kahi sungin lenggam phabep pi kalah be in, gam kakeh len in ahile, thilha gam a dinga leng lenpen kahung hi lhonin, chule leng ho lah a ahaopen in jong kapang lhonin, chubanin keinin jong kum khat jouvin chapa khat kanei lhonin, Jalaithang tin kamin vo lhon tan ahi. Jalaithang tia kamin vo lhonna jeh chu ahile, thilha lenggam a dinga kithang jing ding le min nei khat ahi dinga kasah lhon ahi. Hello sopite, hichan hin thusim chu akichai tan. Hiche thusim hi lunggel suhtoh a kisun thusim maimai ahi jeh in, hiche thusim a sutkhel, seikhel, bolkhel aum le ana kihethem utin, Chuban le, hiche thusim a min kimang ho jong hi lunggel suhtoh a kisem ahi jeh in, koitobang a min kibahpi ana um khah le, ana kihethem tou te. Aban le, hiche thusim hin sun, sopi James Kipgen chunga kipa thu sangtah kahin phong e. Ahile tuchung jong hi shout out khat kahin bol kit ding ahin. Tua shout out kahin bol ding pen hi ahile, kanaopa Eimitangpa channel ahin. Ama hin gaming thusim le vlog ahin bol ji ahin. Hijeh chun sopi u le nao ten lungset tah in like, share le subscribe ana bolpeh ute tin temna kahin nei e. Ahile aban kit lang le gamsung thilsoh kidang lahkhom part 11 ihin vetkhom kit diu ahi jeh in, hiche channel jong hi like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.